práce ako platený funkcionár komunistickej strany Slovenska a potom už nastáva teda postupný vzostup a postup teda čoraz častejšie do vyšších a vyšších funkcií. K tomu sa samozrejme ešte dostaneme. Ja sa teraz vrátim do roku 1945. Myslím si, že najpodstatnejšie v tomto období bolo to, že naozaj Alexander Dubček tú vojnu prežil v zdraví. Na rozdiel bohužiaľ od jeho brata Juliusa, ktorý vojnu neprežil a bol zastrelený. Alexandrovi Dubčekovi sa teda podarilo aj napriek tým zraneniam a ukrývaniu vojnu prežiť a po vojne začal úplne normálny život bežného človeka. Bolo tu povedané, že mal to šťastie, že sa stretol aj so svojím otcom a to naozaj treba hovoriť o šťastí, pretože nie každému sa ten Mauthausen podarilo prežiť a komu sa podarilo prežiť, tak väčšinou sa vracal vo veľmi zuboženom stave a mnohí ľudia aj na následky toho väznenia po vojne zomreli. Štefan Dubček sa našťastie zo svojich väzenských útrap zotavil a treba povedať, že napriek tej svojej minulosti a napriek tomu svojmu angažovaniu v odboji, on sa po skončení druhej svetovej vojny nezapojil do vysokých politických funkcií na rozdiel od niektorých svojich kolegov z odboja, o ktorých možno ešte bude reč. Takže aj otec, aj syn Dubčekovci fungujú relatívne úplne bežným spôsobom života. Alexander Dubček sa v roku 1945 aj oženil a spolu s manželkou Annou si zakladajú rodinu. Bývajú v Trenčíne. Alexander Dubček si tam našiel miesto v drožďarni, kde pracuje ako údržbár a operátor destilačného systému. Takže klasická bežná robotnícka funkcia. Čo sa týka politiky, on stále je členom komunistickej strany Slovenska, to samozrejme áno, a angažuje sa v miestnej stranickej organizácii, ktorá funguje pri tej fabrike. A takto to ide až do roku 1949. Mladý Alexander Dubček má svoju mladú rodinu, narodí sa mu prvý syn, pracuje ako robotník a jediná jeho politická aktivita je práve v tej miestnej organizácii továrenskej v Trenčíne. Tam nešlo samozrejme o žiadnu veľkú politiku ani o nič zásadné. Nič na tomto nezmenilo ani február 1948, kedy sa komunistická strana chopila moci, kedy prevzala moc a stala sa dominantným faktorom v Československu. Takže aj rok 1948 Alexander Dubček prežije bez zmeny a normálne pracuje ďalej ako robotník. Zmena nastáva až v roku 1949, respektíve v jeho polovici, kedy dostáva ponuku, aby sa stal plateným funkcionárom komunistickej strany a aby nastúpil na miesto tajomníka, organizačného tajomníka okresného výboru KSS v Trenčíne. A v jeho pamätiach sa píše, že túto ponuku veľmi dlho zvažoval a to aj z dôvodu veľmi pragmatického. V tej drožďarni mal podstatne lepší plat, než mu ponúkala komunistická strana Slovenska. Navyše tam mal zabezpečený aj určitý postup, pretože sa s ním počítalo najprv za zástupcu riaditeľa a výhľadovo aj za riaditeľa tej drožďarne, takže on nemal absolútne žiadny praktický dôvod prejsť do aparátu komunistickej strany Slovenska, tým viacej, že ten plat tam bol naozaj o polovicu nižší. Ale ako on sám to vysvetľuje, on v tomto období naozaj bol plný ideálov, bol presvedčený komunista, naozaj veril tej strane a veril aj tomu, že prichádza lepšia budúcnosť a tomu veril samozrejme hneď po skončení druhej svetovej vojny. On privítal také veci ako znárodnenie veľkých fabrikov a podnikov, pozemkovú reformu, verejné zdravotné poistenie. Bol to človek, ktorý skutočne veril ideálom o sociálne spravodlivej spoločnosti a chcel preto urobiť všetko. No a v tom 49. roku jednoducho závažila aj táto stránka. Jednoducho on sa chcel prostredníctvom okresnej organizácie strany postarať o to, aby aspoň v tom okrese na tej jeho miestnej úrovni sa ľuďom žilo lepšie, aby mali lepšie podmienky pre život, prácu a jednoducho takýmto spôsobom tomu napomôcť. Takže v polovici roku 1949, napriek tomu, že platovo klesol, sa stáva organizačným tajomníkom okresného výboru komunistickej strany Slovenska v Trenčíne a začína sa jeho vyše 20-ročná etapa v rámci komunistickej strany. Počas tých 20 rokov funguje a dostal sa teda od týchto najnižších funkcií až po tú najvyššiu. Ale o tom tiež ešte určite bude reč.
Do aparátu stranu nastúpil ako 28-ročný, teda veľmi mladý. A v podstate každý, takmer každý rok alebo každého pol roka menil svoje stranické pozície a stúpal nahor po tom pomyselnom stranickom rebríčku. Krátko na to, ako nastúpil v Trenčine na okresný výbor, tak ho posielajú na politické školenie do Harmódie pri Modre. Tam mala komunistická strana svoje zariadenie, kde sa školili mladé perspektívne kádre. A to znamená, tam ich vzdelávali marxistické ideológii v dejinách robotníckeho hnutia, v tom, ako majú pracovať v rámci tej strany. Takže dostáva tam určité stranické vzdelanie. Krátko potom, ako sa z tohto kurzu vráti, tak je povolaný na vojenské manévre do Čiech. No a potom, keď sa vráti aj z nich, tak je menovaný už vedúcim tajomníkom okresného výboru komunistickej strany v Trenčíne. Túto funkciu zastáva od apríla 1950 až do októbra 1951. V týchto dvoch rokoch je teda, môžeme povedať, najvyššie postaveným človekom v rámci trenčianskeho okresu, pretože naozaj tá stranická funkcia bola dominantná. Zároveň je to aj obdobie, určite viete, roky 50-51 sú naozaj veľmi tvrdé a brutálne v Československu, kedy ten teror najmä zo strany štátnej bezpečnosti je obrovský. Štátna bezpečnosť sa stáva štátom v štáte, preskakuje tá vlna procesov a hľadania nepriateľa aj do radov komunistickej strany. Na Slovensku je to spôsobené najmä ťažením proti tzv. Slovenskému buržoáznemu nacionalizmu, ktorý teda je naplno odhalený, v úvodzovkách odhalený na 9. zjazde KSS v maji 1950. A celým Slovenskom sa teda postupne v nasledujúcich rokoch preženie teda čistka, buržoázni nacionalisti sa hľadajú proste všade a stojí to mnohých funkcionárov, nielen tých najvyššieho rangu, ale aj mnohých funkcionárov na krajskej a okresnej úrovni ich miesta. Samozrejme, takéto niečo sa Alexandra Dubčeka nedotklo, pretože on bol funkcionár nový, mladý, nezaťažený nejakými predchádzajúcimi politickými aktivitami a naozaj jeho kadrový profil a dovtedajšie pôsobenie jeho aj rodinný pôvod ho predurčovalo na to, aby mohol pracovať v aparáte komunistickej strany, pretože bolo už povedané, otec bol teda predvojnový člen komunistickej strany, ktorý sa zúčastnil družstva Interhelpov, mladosť strávil Alexander Dubček v Sovietskom zväze, vedel perfektne po rusky, bol predvojnový člen komunistickej strany, zapojil sa do odboja a povstania, plus, čo sa v tomto období veľmi zdôrazňovalo, bol robotnícky káder, to znamená do stranických funkcií nastúpil z robotníckého prostredia. Takže v podstate môžeme povedať, že ideálny kádrový profil a ideálny životopis. A pravdepodobne aj toto ho predurčovalo na to, aby doslova z roka na rok vstúpal v tých stranických funkciách a potom v stranickom rebríčku vyššie a vyššie. V roku 1951 ho zavolali pracovať na ústredný výbor do Bratislavy, teda on sa dostáva do centra komunistickej strany Slovenska. V tomto čase je na čele KSS stále William Široký. Má na starosti odbor krajských organizácií. No a v roku 1952 k tomu ešte pribudne aj funkcia zástupcu vedúceho tajomníka ústredného výboru Slovenského národného frontu. Takisto v roku 1951 sa stáva aj poslancom Národného zhromaždenia vo veku 30 rokov. Bol teda zvolený za Trenčiansky okres. A ako vidieť, teda tá naozaj tá kariéra postupuje z roka na rok vyššie a vyššie. V januári 1953 sa stáva vedúcim tajomníkom krajského výboru komunistickej strany Slovenska v Banskej Bystrici. Takže po okresnej funkcii a potom funkcii v aparáte UVKS v Bratislave sa stáva šéfom, de facto môžeme to povedať, šéfom na strednom Slovensku, pretože šéf krajského výboru naozaj bol ten prvý v tom, ktorom regióne. A treba povedať, že napriek tomu, že mal 32 rokov, tak museli byť jeho nadriadení s ním spokojní, pretože sa s ním, alebo plánovali ho poslať na vysokú školu politickú do Moskvy. Sám Alexander Dubček spomína vo svojich spomienkach, že v Banskej Bystrici sa mu páčilo asi najviac, že to bolo naozaj jedno z najlepších období jeho života. Mal troch malých synov,
A napriek tomu, že tam mal enormne veľa práce, pretože on musel organizovať všetko od nejakej výstavby, industrializácie, klasickej stranickej práce a proste všetky možné problémy, ktoré v tomto období sa vyskytovali, tak napriek tomu v spomienkach napísal, že to bolo jedno z najkrajších období, kedy aj trávil čas s rodinou a mali na seba čas. Tá rodina samozrejme bola poznačená tými jeho funkciami, pretože ako náhle on niekam musel ísť, dostal nejakú funkciu, tak rodina sa buď sťahovala s ním, alebo on odišiel sám a musel potom navštevovať z času na čas rodinu. Keď potom dostáva tú ponuku na štúdium v Moskve, tak tiež sa mu to nerozhodovalo ľahko, pretože jednak traja mali chlapci, manželka a bolo mu jasné, že keď odíde na 3 roky do Moskvy, tak asi často ich neuvidí. Navyše sa rozhodol študovať aj externé právo. No a myslím, že bol vtedy práve v 6. semestri, takže mu bolo tiež jasné, že štúdium bude musieť zanechať. Ale to bola taká ponuka, ktorá sa nezvykla odmietať, lebo do tej Moskvy naozaj išli len veľmi dôsledne vybratí mladí, často mladí perspektívni funkcionári. No a preto Alexander Dubček s týmto súhlasí a v roku 1955 odchádza do Moskvy. A iste viete, že to už bolo obdobie, kedy na čele strany v Sovietskom zväze stojí Nikita Sergejevič Chruščev a že v roku 1956 vo februári sa koná 20. zjazd komunistickej strany Sovietskeho zväzu, na ktorom Chruščev v tajnom referáte odhaľuje Stalinove zločiny. Ten referát bol síce tajný, ale jeho obsah sa veľmi rýchlo dostáva na verejnosť a šíri sa de facto po celom svete. A práve ten 56. rok spomína Alexander Dubček, že bol jeden z jeho takých zásadných životných zlomov, možno otrasov, pretože zrazu sa nabúralo niečo, čo mu dovtedy on veril, o čom ho, a nielen jeho, ale celú tú spoločnosť presvedčila propaganda. A zrazu sa dozvedá o tom, že kto skutočne bol Stalin a čoho všetkého sa dopustil. Takže si myslím, že okrem toho klasického politického školenia, ktoré počas tých 3 rokov v Moskve dostal, tak to aspoň čiastočne muselo niečo v ňom zanechať aj z tej nejakej ľudskej stránky, že to zmenilo pohľad na tú minulosť, ktorej on bol súčasťou a že naozaj sa začal zamýšľať nad tým, že čo sa dialo na prelome 40. 50. rokov a v Sovietskom zväze aj dávno predtým samozrejme. Každopádne v roku 1958 sa vracia naspäť a opäť postupuje v tom kariérnom rebríčku vyššie, pretože sa stáva vedúcim krajským tajomníkom v Bratislave. A to už bolo podstatne viacej ako byť krajským tajomníkom v Banskej Bystrici, predsa len v Bratislave sídlil aj ústredný výbor komunistickej strany Slovenska, takže on sa už pomaly dostáva naozaj do tých najvyšších funkcií v rámci stranického systému. Okrem toho je zvolený aj za člena ústredného výboru KSS a kandidátom BIRA, ako sa vtedy nazývalo predsedníctvo UVKSS, a plus je aj zvolený za člena ústredného výboru komunistickej strany Československa. A to už bol skutočne prienik medzi nie úplne tých najmocnejších, ale o poschode nižšie. A on sám spomína tým spôsobom, že jednak jeho kádrový profil, jednak to, že absolvoval tú školu v Moskve, mu pomohli do týchto funkcií, ale pripomína aj to, že mu mohol pomôcť pri stúpaní v tom kariérnom stranickom rebríčku aj človek, ktorý tu už bol spomenutý a ktorý bol priateľ jeho otca ešte z Prvej republiky a z dôb ilegality, a to bol Ľudovít Benada. Ľudovít Benada bol predvojnový funkcionár komunistickej strany Československa, ktorý do tej strany vstúpil už pri jej založení. Bol to človek, ktorý takisto strávil niekoľko rokov v Sovietskom zväze a po roku 1939 sa zapojil plne do komunistickej ilegality. Bol členom prvého ilegálneho ústredného vedenia komunistickej strany Slovenska. Po zatknutí samozrejme zvyšok vojny strávil vo väzení a takisto si prešiel podobne ako Štefan Dubček Mauthausenom. Takže oni dvaja si boli pomerne blízki a predpokladáme teda, že práve Ľudovít Benada ťahal vo funkciách hore aj mladého Alexandra Dubčeka, pretože Benada v tých 50. rokoch naozaj zastával dôležité a vysoké stranické funkcie na Slovensku a bol to veľmi vplyvný komunistický funkcionár.
Takže 2 roky je potom Alexander Dubček v rokoch 58 až 60 vedúcim krajským tajomníkom v Bratislave a v roku 1960 si ho Antonín Novotný, teda prezident republiky a prvý tajomník UVKSČ, zavolá do Prahy a dáva mu funkciu tajomníka UVKSČ pre priemysel. A to už bol naozaj prienik medzi tých najmocnejších komunistických funkcionárov v Československu, pretože z titulu tejto svojej funkcie bol aj členom sekretariátu UVKSČ a mal v podstate v kompetencii všetko, čo sa týkalo priemyslu, to znamená tam bol metalurgia, strojárenstvo, chemický priemysel, ťažký priemysel. A v tejto funkcii je ďalšie 2 roky a to znamená už v tomto období pôsobí a pracuje v Prahe. Antonín Novotný si ho zrejme vybral ako mladého, schopného, šikovného funkcionára s ideálnym kádrovým profilom a stranickou školou v Moskve, pretože naozaj v tomto období Alexander Dubček ešte nejakým spôsobom nekritizuje ten režim, ktorý funguje v Československu, nekritizuje Antonína Novotného. To nastáva až potom, ako on prichádza do Prahy a zoznamuje sa s tou realitou fungovania toho novotnovského režimu. A najmä v tej ekonomickej, hospodárskej oblasti a najmä vo vzťahu k Slovensku, pretože zrazu zistil, že naozaj tie úspechy, o ktorých režim často hovoril, o tej industrializácii Slovenska, tak Dubček videl, že tam sú problémy, že to je nedostatočné, že tá krajina naozaj zápasí s ťažkou ekonomickou a hospodárskou krízou, ktorá bola na začiatku 60. rokoch markantná. Takže postupne sa dostáva v tej Prahe do sporov aj s Antonínom Novotným. A ja to veľmi zhrniem. Nakoniec tie spory dopadnú tak, že Antonín Novotný ho z Prahy posiela späť na Slovensko, teda sa ho de facto zbavil a degradoval ho z tajomníka UVKSČ do funkcie tajomníka UVKSS v Bratislave. A to bol rok 1962. A aby som to zhrnul ešte viacej, tu už boli teda roky, kedy prichádza druhá vlna destalinizácie, tlak na rehabilitáciu nespravodlivo odsúdených. V Československu vzniká tzv. Kolderová rehabilitačná komisia, ktorej členom je aj Alexander Dubček. A tu sa už naplno zoznamuje so všetkým tým, čo spôsobili, ako boli vyrábané politické procesy. To znamená, názorne sa môže zoznámiť s výrobou, mechanizmom politických procesov, akým spôsobom boli väzni nútení sa priznať vymysleným zločinom, aké metódy sa používali a vôbec celým týmto zvráteným systémom, ktorý vtedy fungoval. A to bol ďalší taký zásadný zlom v jeho živote. No a v roku 1963, kedy musia odísť kompromitovaní funkcionári, ktorí boli najviac spätí s politickými procesmi, tak musí odísť aj prvý tajomník UVKSS Karol Bacílek, a do jeho funkcie je zvolený práve Alexander Dubček. Takže sa stáva v roku 1963 aj prvým mužom na Slovensku. Ale to si už dovolím odovzdať slovo kolegovi Zdenkovi Doskočilovi, lebo myslím si, že toto obdobie je naozaj hlavne jeho parketom. Takže zatiaľ ďakujem za pozornosť. Kým sa nám pán doktor Jašek... Pardon, doktor Doskočil, prichystá. Ja len pripomínam, že môžete kľudne počas týchto príspevkov písať prípadné svoje otázky priamo do chatu tu v MS Teams a následne potom po odprednášaní všetkých 4 príspevkov ich prečítame a vložíme do diskusie. Takže nech sa páči, doktor Doskočil, odozdávam vám slovo. Tak hezký podvečer i ode mňa z Prahy. Tak když se na jaře roku 1963 stal Alexander Dubček prvním tajemníkem ústředního výboru komunistické strany Slovenska, tak byl do této funkce nominován vlastně přes nesouhlas Antonína Novotného, který měl o nástupci Karola Bacílka jinou představu. Novotný tehdy chtěl, aby funkci prvního tajemníka komunistické strany Slovenska převzal Michal Chudík, což byl funkcionář, který byl Novotnému oddán. Ale tento záměr se jaksi Novotnému nepodařilo zrealizovat a do funkce tedy prvního tajemníka komunistické strany Slovenska byl zvolen Alexander Dubček. Tady je důležité taky zmínit, když tady Tomáš Černák před chvílí zmínil,
onu Kolderovu rehabilitační komisi, jejímž členem Dubček byl, že v tou konfrontaci vlastně s těmi archivními materiály a s výpověděmi pamětníků, které vlastně odhalily ty mechanismy konstruování politických procesů s komunistickými funkcionáři, vlastně Alexandr Dubček prožil jakousi osobní destalinizaci, která ho vlastně definitivně jaksi vzdálila od těch myšlenkových reziduí vlastně éry stalinismu, protože přeci jen v éře stalinismu vlastně Dubček začal stoupat na politickém žebříčku. Když Dubček převzal vlastně tu nejvyšší stranickou funkci na Slovensku, tak ji přebíral v době, kdy na Slovensku panovala poměrně značná nespokojenost, způsobená jednak hospodářskými problémy, ale také aktuálními problémy v oblasti československých vztahů. Dubček vlastně přebírá tu funkci v situaci, kdy ve společnosti začínají v důsledku destalinizace probíhat jisté změny liberalizačního nádechu a kdy se začíná na Slovensku postupně formovat národně emancipační hnutí, které vlastně usiluje o změnu postavení Slovenska v rámci Československé republiky a o jiné řešení vlastně československých vztahů, kdy vlastně tím perspektivním cílem se stává dosažení federativního uspořádání státu. Dubček vlastně se ujímá té funkce v tomto kontextu, ale zároveň, což pro něj pochopitelně nebyla situace jednoduchá, ale zároveň jako člověk, který zase v tom bratislavském prostředí nedisponoval nějakou zásadní autoritou, ani neměl nějakou promyšlenou koncepci těch budoucích změn. Dubček v roce 1963 zatím nebyl nějakým výraznějším stoupencem nějakých reformních vizí. K těm reformním vizím nebo k tomu akceptaci nebo osvojení si vlastně toho reformně komunistického programu se vlastně Dubček propracovával postupně. A to jedním z těch zásadních vlastně impulzů, kromě té jaksi reflexe, jaksi éry stalinismu, byla skutečnost, že Dubček na jedné straně byl tedy prvním tajemníkem ústředního výboru komunistické strany Slovenska, to znamená, jaksi z titulárního hlediska byl vlastně hlavním reprezentantem slovenských komunistů v řadách KSČ, ale zároveň si velice rychle uvědomoval, že jeho vlastně reálné možnosti vlastně v této funkci řešit slovenské problémy jsou velice, velice vlastně omezené, protože jaksi mocenská hierarchie byla jednoznačně centralisticky uspořádána a Slovensko v podstatě nedisponovalo svou žádnou vlastní národně politickou reprezentací a v kontextu jaksi tehdejší mocenských jaksi vztahů. Slovensko v podstatě bylo vlastně pouze vlastně nikoliv subjektem, nýbrž objektem politiky a objektem vlastně pražského centralismu. Dubček si v té funkci postupně osvojoval nebo dokázal postupně reflektovat ty potřeby ve slovenského prostředí, pokud jde o hospodářskou problematiku, nebo také pokud jde o interpretaci řady aspektů vlastně národní kultury, národních dějin. A zároveň si velice dobře osvojil i znalost politického řemesla. On přeci jen v 60. letech to byl člověkem, který se již velmi dlouhou dobu pohyboval ve stranickém aparátu, znal velice dobře vlastně mechanismy jeho fungování. Tím spíše si právě uvědomoval, že ty jeho reálné možnosti, jak vlastně jaksi ovlivňovat vývoj a jeho jaksi mocenské páky, které k tomu může použít, jsou vlastně docela omezené.
Navíc po roce 1963 se Dubček postupně dostával do stále větších konfliktů s Antonínem Novotným. U Novotného se je potřeba aspoň dvěma, třema větami zastavit. On zvláště ve slovenském prostředí bývá Novotný trošku někdy nahlížen, trošku zjednodušeně, jako řekněme český nacionalista nebo až český šovinista s velice negativním vztahem vlastně ke Slovensku. Ona ta realita byla trošičku složitější, protože Novotný se jako politik vyznačoval vlastně několika rysy. Jednak on celý život, svůj politický život působil v Praze s výjimkou jednoho roku, kdy na sklonku 30. let působil v Hodoníně a vyznačoval se opravdu mimořádnou necitlivostí k vnímání vlastně specifických potřeb jednotlivých regionů republiky. Prostě projevoval se v něm takový ten typický jaksi pragocentrismus. Takže jaksi problémy jednotlivých regionů ho vlastně nezajímaly a Novotný jaksi nebyl schopen rozlišovat, že jaksi mezi Chodskem nebo Valašskem na straně jedné a Slovenskem je přeci jenom dost podstatný rozdíl. Zároveň Novotný byl mužem stranického aparátu a jako takovým vlastně striktním zastáncem vlastně takzvaného demokratického centralismu. To znamená mocenského vládnutí, vlastně politické praxi založené na vládnutí z jednoho mocenského centra. To znamená, Novotný i z tohoto důvodu byl zásadním odpůrcem federalizace republiky a zvýšení pravomocí slovenských národních orgánů. Naopak se v roce 1960, když byla přijata nová socialistická ústava, vlastně zasadil o jejich faktickou eliminaci. Z těchto důvodů vlastně pro Novotného bylo nepřijatelné, aby v Československu vzniklo nějaké další centrum moci, které by nějakým způsobem vlastně artikulovalo své zájmy a zasahovalo do celostátní politiky. Proto, když se vlastně Dubček vlastně pokoušel ty slovenské potřeby ve vedení KSČ nějakým způsobem artikulovat, tak narážel na Novotného odpor a Novotný se poté snažil několikrát vlastně Dubčeka z té funkce prvního tajemníka ústředního výboru komunistické strany Slovenska odstranit. Snažil se ho zdiskreditovat i za pomoci vlastně státní bezpečnosti, ale ty jeho pokusy nebyly úspěšné. Ta Dubčeková pozice ale byla složitá nejenom kvůli těm vlastně konfliktům s Novotným, ale vlastně ta postavení Slovenska v republice a celá řada vlastně dalších problémů, které vlastně ten tehdejší vlastně komunistický režim v první polovině 60. let měl, vyvolali také značnou vlnu nespokojenosti mezi bratislavskými marxistickými intelektuály, kteří zároveň byli velmi ovlivněni také vlastně Gustavem Husákem a dalšími rehabilitovanými slovenskými, bývalými slovenskými buržoazními nacionalisty. A Dubček se vlastně ocitl v takových několika kleštích. Na jedné straně byl tady vlastně ten konflikt Novotným a také tlak Novotného, aby Dubček jaksi za všech okolností vlastně prováděl na Slovensku politiku, jejíž jaksi mantinely jsou zcela jednoznačně vymezeny v Praze. Tak na druhé straně tady byli tedy bratislavští intelektuálové a také právě ta skupina bývalých, nyní rehabilitovaných politiků s jasnou vizí o řešení slovenské otázky v podobě federace. A Dubček vlastně mezi těmito jaksi mlýnskými kameny vlastně musel do značné míry lavírovat vůči vlastně nespokojencům na Slovensku. On se snažil vystupovat jaksi trošku obezřetně, na jedné straně kritizoval některé jejich postoje, ale
nechtěl proti ním zasahovat striktně a uchylovat se k nějakým vlastně represím. Ale v konfrontaci s tím vším si Dubček vlastně v polovině 60. let vlastně postupně stále více uvědomoval vlastně nedobrý stav jak komunistické strany jako takové, tak i celé vlastně slovenské i československé společnosti a uvědomoval si, že mají být ty obtíže překonány, tak tedy se nevyhne ten režim vlastně určitým reformám a liberalizaci. Takže Dubček v podstatě prodělal v letech 1963 a 67 vlastně tak poměrně velký myšlenkový oblouk od politika, řekněme, názorově nepříliš vyhraněného ve stoupence vlastně reformního vývoje. Ten průnik Dubčeka potom do nejvyšší stranické funkce, tedy do funkce prvního tajemníka UVKSČ, vlastně začal na podzim roku 1967, kdy Dubček vystoupil na zasedání ústředního výboru KSČ v říjnu tohoto roku vlastně s projevem, ve kterém kritizoval vlastně nedostatky ve vývoji ekonomiky na Slovensku a vystoupil s požadavkem, aby na základě vlastně komplexní analýzy vývoje společnosti byl vypracován nový program vlastně komunistické strany, který by odpovídal současným potřebám. A současně vystoupil s kritikou takzvané kumulace funkcí, která primárně mířila na Antonína Novotného, který zastával funkci vlastně prvního tajemníka UVKSČ a zároveň prezidenta republiky. Novotný v téhleté situaci poněkud neudržel nervy na úzdě a obvinil Dubčeka z toho, že jaksi podléhá nacionálním vášním. Tenhle ten veřejně manifestovaný konflikt Dubčeka s Novotným byl potom vlastně spouštěčem vlastně postupného formování vnitrostranické opozice, která zahrnovala většinu slovenských členů ústředního výboru, potom některé přesvědčené reformní komunisti z českého prostředí, jako byl třeba Otašik, a potom také některé funkcionáře v podstatě oportunistické a názorově indiferentní, kteří v podstatě na podstatě režimu nic měnit nechtěli, ale chtěli v podstatě jakýsi novotnovský režim bez Novotného. Novotný ale svou funkci bránil. Kdyby si tu situaci, kdy ta vnitrostranická opozice získala jednoznačnou převahu, kdyby Novotný si tu situaci jaksi vyhodnotil jaksi rozumně a vzdal se té stranické funkce hned, velmi pravděpodobně by prosadil do čela KSČ funkcionáře, který by jaksi vůči němu byli loajál. Pravděpodobně, no, je velmi pravděpodobné, že v takové situaci se mohl stát prvním tajemníkem UVKSČ Josef Lenár. Novotný ale se jaksi bránil až do poslední chvíle a díky tomu vlastně přešla ta iniciativa do rukou té vnitrostranické opozice. Pochopitelně těch uchazečů o nejvyšší stranickou funkci bylo víc, uvažovalo se o Jiřím Hendrichovi, o Oldřichu Černíkovi a Dubček byl nakonec vybrán v podstatě jako kompromisní kandidát, přičemž svou roli, kromě celé řady jiných faktorů, sehrál i ten jeho ideální životopis, který už tady byl zmíněn, a skutečnost, že Dubček v této době byl velmi dobře díky své vlastně perfektní znalosti ruštiny a životu v Sovětském svazu dobře přijímán sovětskými jaksi funkcionáři, kteří, a tady zmiňme především Leonida Brežněva,
jak si na osobu Antonína Novotného nahlíželi s jistým despektem a odchod Novotného z funkce jim až tak nevadil. Když se Dubček v lednu roku 1968 stal prvním tajemníkem UVKSČ, tak asi nemohl tušit, jaký bouřlivý vývoj republiku zasáhne v následujících měsících. Nemohl tušit, že vlastně rok 1968 bude na jedné straně jeho politickou hvězdnou hodinou, ale zároveň i jeho osobní lidskou i politickou vlastně tragédií. Dubček po zvolení prvním tajemníkem UVKSČ se vlastně angažoval ve prospěch reformního vývoje. Když se ale ujímal té nejvyšší stranické funkce v zemi, tak neměl nějakou koncepční představu o povaze změn. Jejich rámcový rozsah a charakter víceméně v tom jeho myšlení vyplýval ze sepětí vlastně s marxisticko-leninskou ideologií. V zásadě Dubček chtěl vybudovat v zemi lepší socialismus s efektivnějším hospodářstvím, se stabilizovanými národnostními vztahy, které již jaksi povaha a podoba bude vycházet z toho, aby tedy bylo odstraněno jakékoliv národnostní pnutí. Určitě měl Dubček jaksi představu, že jaksi politická praxe, již by se měla tedy následně KSČ řídit, by měla být mnohem méně autoritativní. Jak Dubček sám zdůrazňoval, strana by tady není od toho, aby řídila, strana je tady od toho, aby jaksi vedla. Na druhou stranu, jaksi ta Dubček nadále počítal s tím, že jaksi bude zachován mocenský monopol komunistické strany, rozhodně neuvažoval v kontextech, že by v Československu měla být povolena politická opozice, že by zde měla existovat politická pluralita, možnost jaksi rovnocenného fungování většího množství politických stran. Dubček byl totiž svou povahou v zásadě centrista. Když použijeme haškovský příměr, tak usiloval o reformy v mezích mírného pokroku, v mezích zákona, tak jak je ve své podstatě potom definoval ten základní programový dokument československého jara, vlastně akční program KSČ, který byl vlastně přijat v dubnu roku 1968. Přestože vlastně ten reformní program byl tak, jak byl zakotven akční program, byl poměrně jaksi umírněný a zároveň vágní, tak důležité bylo, že vlastně Dubček jaksi té reformní vizi v tomto programu postulované věřil a svojí osobní autoritou vlastně velmi výrazně podpíral vlastně tu autoritu reformního programu, protože Dubček se svým vlastně jaksi otevřeným, jaksi neformálním vztahem k lidem, jaksi zaštítil ten jaksi program KSČ svou jaksi osobní aurou, osobním nasazením, osobním přístupem a tím mu jaksi dodal vlastně na důvěryhodnosti v očích československé veřejnosti. Problémem ovšem bylo, že Dubček se potýkal také s několika zásadními jaksi limity, které dá se říct, že jaksi byly až nad jeho síly, ale byly by v dané situaci asi nad síly jakéhokoliv jiného politika, který by se ocitl v čele KSČ v takovéto situaci. Ta realizace reformního programu totiž narážela na několik úskalí. KSČ ve skutečnosti vlastně nebyla jednotnou stranou. Byla vlastně tmelem několika vlastně názorových frakcí. Mezi nimiž jaksi také velkou roli hrál ten konzervativní, vlastně protireformně naladěný vlastně segment, který se Dubček mimo jiné Novotného a ty jeho stoupence se potom vlastně pokusil eliminovat tím, že v Československu do značné míry účelových důvodů, souviselo to se takzvanou Šejnovou aférou, byla na přelomu února března 1968 zrušena předběžná cenzura.
Na jedné straně tenhle ten vývoj vedl k tomu, že jaksi média získala téměř ze dne na den obrovskou míru svobody a ten bouřlivý vlastně kvás a najednou velká aktivizace veřejnosti a její zájem o politické dění vlastně utvořili ten charakter roku 68, tak jak ho známe. Na druhé straně do toho veřejného diskurzu velice rychle pronikly mnohem radikálnější vlastně představy a názory, než se kterými vlastně Dubček a jeho reformní okruh vlastně počítal. Což mělo za následek, že vedení KSČS, vlastně, nebo ten jeho reformní segment, vlastně ztratil předstih, ztratil tu možnost vlastně určovat a formovat vlastně veřejnou debatu, a protože společnost se vlastně radikalizovala a vedení KSČ už v podstatě vlastně z té pozice určovatele se ocitlo v pozici toho, kdo už na ten vývoj jenom vlastně reaguje. Navíc, když hovoříme o Dubčekově vedení KSČ, tak musíme dodat, že to nebyl soubor lidí, kteří by Dubčekovi byli zcela jednoznačně, vlastně jednoznačně oddáni. Ta personální podoba toho stranického vedení vznikla v zimě a na jaře roku 1968 jako výsledek mnoha kompromisů. Ten reformní vlastně proud měl v tomto vedení, dá se říct, velmi nejistou většinu. A vedle vlastně těch reformních funkcionářů, jako byl Smrkovský, Černík, Kriegel, zde byli vlastně také funkcionáři vlastně konzervativní, kteří sice podpořili odchod Novotného, ale z mnoha důvodů, často jaksi nejen politických, ale i lidských, se vlastně obrátili proti tomu reformnímu vývoji a snažili se ho pokud možno co nejvíce vlastně torpédovat. Tady jde o Vasila Biľaka, Alojze Indru, Drahomíra Koldera. Dubček také udělal celou řadu chyb v personální politice, kdy se vlastně obklopil lidmi, který o nich měl dobré mínění z minulosti a u nich, jak se ukázalo, kteří ho později vlastně zradili a postavili se proti němu. Ač o Viliama Šalgoviče, Vasila Biľaka, ministra obrany Dzúra a další. V průběhu jara a léta roku 1968 se Dubček dostal vlastně do dalšího neřešitelného dilematu. Na jedné straně tu působil tlak společnosti, která si přála vlastně urychlení vlastně toho reformního vývoje. Na druhé straně tady působil stupňující se tlak Sovětského svazu a jejich spojenců, kteří zase naopak naléhali na to, aby jaksi ten reformní vývoj byl v Československu zastaven. Sovětský svaz vlastně ve vztahu k Dubčekovi volil tak vlastně postupně takové tři vlastně strategie. Nejprve se snažil bezprostředně Dubčeka získat, přesvědčit ho k tomu, aby v podstatě ten reformní vývoj v Československu zastavil. Když toto se nepodařilo, tak o toto se Sověti snažili do května roku 68, tak během letních měsíců a vrcholem vlastně tohoto úsilí byl vlastně tak doba takzvaného Varšavského dopisu, se Sověti vlastně snažili docílit vlastně ke konzervativního převratu ve vedení KSČ, aby jaksi tam prosovětská konzervativní skupina získala ve vedení KSČ většinu a Dubčeka odstavila a zvrátila jaksi ten reformní vývoj. Ani to se ovšem nepodařilo a tak třetí vlastně potom strategií byl už tedy jaksi příprava vojenské intervence doprovázená tedy snahou o její vlastně zpětnou legitimizaci prostřednictvím takzvaného svacího dopisu. Dubček byl vlastně během celého jara a léta roku 1968 vystaven tedy velmi razantnímu nátlaku ze strany Sovětského svazu a jeho spojenců, který měl podobu série jednání, ať šlo jednání moskevské, jednání ve Varšavě, v Černé na Tisou, v Bratislavě a tak dále. Dubček na jedné straně rozhodně nebyl naivním politikem, který by jaksi nevěděl, jaksi s kým má co dočinění.
Kdyby tomu tak bylo, tak by se rozhodně nedokázal tolik let udržet ve stranickém aparátu na předních místech. Ale na jaře a létě roku 1968 vlastně nedovedl jasně vyhodnotit vlastně sovětské zájmy, sovětský způsob myšlení a vytvořit si nějakou jasnou vlastně strategii s tím, kterou bude tomu sovětskému tlaku čelit a vymezit se, nějakým způsobem se vymezit a v případě nutnosti vlastně seznámit vlastně s tím sovětským tlakem vlastně celou veřejnost. Vlastně hloubku roztržky mezi Sovětským svazem a jeho spojenci na straně jedné a vedením KSČ na straně druhé vlastně Dubček až do srpna 1968 spíše zastírá. Když 21. srpna roku 1968 došlo k vojenské intervenci, tak ten sovětský plán, že vlastně ve vedení KSČ dojde vlastně v prvních hodinách po intervenci k převratu, bude vytvořena takzvaná dělnicko-rolnická vláda a to reformní vedení KSČ bude vlastně odstraněno. Tak tento projekt vlastně zkrachoval ještě předtím, než vlastně byl Dubček zadržen sovětskými vojáky, tak předsednictvo ústředního výběru KSČ vlastně vydalo prohlášení, ve kterém vlastně invazi vlastně odsoudilo a označila ji za vlastně pošlapání vlastně norem mezinárodního práva. Dubček byl v ranních hodinách 21. srpna zadržen sovětskými vojáky a následně byl tedy deportován na vlastně zakarpatskou Ukrajinu. Teprve poté, když Sovětům a jejich vlastně spojencům, čele vlastně s Vasilem Bilakem, Aloisem Indrou a Drahomírem Kolderem, vlastně zkrachoval ten projekt vlastně dělnicko-rolnické vlády, kterou prezident Ludvík Svoboda odmítl jmenovat, tak ten vlastně v důsledku vlastně této změny potom Sověti museli vlastně změnit svou strategii a Dubčeka, kterého tedy chtěli definitivně odstranit, učinit opět politickým partnerem. Když se tedy prezident Svoboda vypravil do Moskvy, aby tedy jednal o vysvobození Dubčeka a dalších jaksi zadržených reformních funkcionářů KSČ, což pro Brežněva bylo jaksi velké východisko jaksi z momentální nouze, tak byl vlastně Dubček opětovně uznán za partnera k jednání, byl přivezen vlastně do Moskvy, a bylo mu tedy umožněno se připojit k té československé delegaci. V Moskvě se těch jednání Dubček i v důsledku vlastně špatného psychického stavu příliš nezúčastnil. Nakonec tedy souhlasil s podpisem takzvaného vlastně moskevského protokolu, který v jehož jaksi důsledku se vedení KSČ zavázalo vlastně k realizaci celé řady kroků, které jaksi ten reformní vývoj vlastně podvazovaly. Měla být opětovně zavedena cenzura, měl být anulován takzvaný Vysočanský sjezd KSČ, měli odejít někteří funkcionáři ze vysokých stranických funkcí. Ale zároveň Sověti tehdy ještě vágně jaksi dali najevo, že pokud tedy vedení KSČ splní ty podmínky moskevského protokolu, tak odejdou jaksi sovětská vojska z Československa. Tento slib ale jaksi Sověti nikdy nemysleli vážně. Pro Dubčeka ty srpnové dny pochopitelně byly politickou i vlastně lidskou, psychickou velkou ranou, která se vlastně projevila jaksi nebo důrazně manifestovala bezprostředně po jeho návratu z Moskvy, kdy Dubček vlastně 27. srpna pronesl v rozhlase vlastně velmi takový emotivní projev, který byl často přerušován i v důsledku toho, že Dubček byl ve velmi špatném vlastně zdravotním, především psychické kondici. A přestože vlastně v tom projevu dal najevo, že tedy si ten reformní vývoj
nebude moci pokračovat tak, jak si vedení KSČ představuje, tak bezprostředně vlastně po pronesení toho projevu ta důvěra k němu ze strany veřejnosti asi kulminovala. V nejvyšší stranické funkci, které byl Dubček zbaven, měl být zbaven pádem vlastně okupačních armád, Dubček zůstal ještě dalších 8 měsíců. Sověti pochopili, že jaksi zatím nejsou politické podmínky k tomu, aby Dubček mohl jaksi tu funkci opustit. Dospěli k závěru, že je tedy nutné, aby ještě nějakou dobu ve funkci zůstal. Jedna věc se ale změnila. Sovětský svaz, jeho okupační vojska se v posrpnovém období staly jaksi hlavním určujícím faktorem vnitropolitického československého vývoje. Srpnem roku 1968 začíná období takzvané vlastně normalizace. O tom, co vlastně ta normalizace jaksi znamená, ovšem měli Sověti a na straně jedné a Dubček a další reformátoři značně odlišné představy. Podle československé představy vlastně normalizace měla znamenat, že jaksi my splníme požadavky Moskevského protokolu, po jejich vlastně splnění odejdou z Československa jaksi sovětská vojska a následně se vedení KSČ bude moci tedy opatrněji, pozvolněji vrátit vlastně k tomu reformnímu programu, který chtělo realizovat se před srpnem 1968. To znamená, normalizace měla být návratem vlastně k předsrpnovým poměrům. V sovětském představě ovšem normalizace měla být něco úplně jiného. V podstatě normalizace rovnalo se tedy odstranění reformního vedení, likvidace reformního procesu a návrat vlastně Československa do stavu minimálně před leden 1968, kdy tedy to československé jaro a jeho reformní program vlastně začínaly. K tomu, aby se jaksi udrželo to československé, ta československá podoba normalizace, bylo nutno splnit několik zásadních předpokladů. Za prvé udržet vlastně relativní jednotu uvnitř vedení KSČ, udržet vysokou důvěru veřejnosti v politiku KSČ a zároveň také nutnost, byl tam ten předpoklad třetí, nutnost mít vypracovanou nějakou jaksi jasnou ústupovou strategii, vymezit si nějaké hranice vlastně mantinelů, které už budou nepřekročitelné. To se ale bohužel nepodařilo, vlastně to československé pojetí normalizace zkrachuje během několika týdnů. Tím rozhodujícím momentem je vlastně říjen roku 1968, kdy se vedení KSČ nechá dotlačit k tomu, aby vlastně přistoupilo na podpis smlouvy o dočasném pobytu sovětských vojsk. Ovšem tato smlouva je v říjnu roku 1968 podepsána, aniž by ta dočasnost toho pobytu v té smlouvě byla jakkoliv definována. To znamená vlastně ten předpoklad té ústupové normalizace v československém pojetí vlastně zkrachoval. A podle sovětských představ vlastně na vedení KSČ měl být nadále vyvíjen velký nátlak, aby provádělo vlastně nepopulární politiku, tak, aby Dubček a vlastně reformátoři byli svojí autoritou zaštiťovali vlastně další ústupky, další vlastně odepisování reformního programu a tím se vlastně politicky jaksi diskreditovali. V podstatě Sovětům ta strategie vyšla. Od října roku 1968 vedení KSČ vlastně postupně ustupovalo. A najdeme tady několik vlastně přelomových momentů, které vlastně ukazovalo, že naznačovali, že vlastně vedení KSČ ještě v době, kdy vlastně tu nejvyšší stranickou funkci stále ještě zastával Dubček, postupně vlastně začalo plnit to sovětské pojetí normalizace. Reformní tábor se postupně rozpadal a vedení KSČ a slábl, část jeho funkcionářů vlastně z toho reformního proudu postupně vlastně pragmaticky vlastně přecházela na opačnou stranu barikády.
A vedení KSČ také a reformátoři v něm postupně ztráceli také o podporu veřejnosti. Dubčekova snaha vlastně zachránit z té reformní politiky alespoň něco vlastně byla stále méně úspěšná. Nakonec k Dubčekovu pádu dochází v dubnu roku 1969, kdy demonstrace, k nímž došlo po vítězství československých hokejistů na mistrovství světa v letním hokeji, byly státní bezpečnosti zneužity vlastně k demolici výkladní skříně letecké společnosti Aeroflot, což Sovětský svaz posléze vzdal jako záminku k velmi razantnímu nátlaku na vedení KSČ, k němuž využil také vlastně velení československé armády. Tomuto tlaku se vedení KSČ vlastně podvoluje. Nejprve jsou v Československu vlastně přijaty další protireformní kroky, je zavedena opětovně předběžná cenzura, definitivně jsou vlastně odpískány další reformní kroky, o nich se ještě uvažovalo jako přijetí zákona o socialistickém podniku nebo projednání problematiky vlastně rehabilitací obětí politických procesů 50. let. No a následně vlastně Sověti dají československým funkcionářům najevo, že pro ně opravdu nadále nepřijatelné, aby Dubček zůstal na čele komunistické strany. Dubček se vlastně svému odchodu vlastně snažil ještě nějakým způsobem zabránit, ale velice rychle poznal, že ani je další vlastně funkcionáři, které on dosud považoval za své spojence, jako Oldřich Černík nebo Ludvík Svoboda, vlastně nejsou ochotní vlastně jeho setrvání nejvyšší stranické funkci podpořit a naopak podporují kandidaturu Gustáva Husáka do čela KSČ. Když Gustáv Husák 17. dubna roku 1969 převzal tu nejvyšší stranickou funkci, tak Dubček ještě nějakou dobu zůstal v nejvyšším stranickém vedení a na několik měsíců vlastně převzal funkci předsedy federálního shromáždění, tedy stal se šéfem československého parlamentu. V této funkci provedl jeden z nejvíce nešťastných kroků své politické kariéry, když 22. srpna roku 1969 podepsal takzvané zákonné opatření o opatřeních nutných upevnění veřejného pořádku, kterými vedení KSČ velmi drakonicky reagovalo na demonstrace obyvatelstva při příležitosti prvního výročí vlastně okupace Československa vojsky Varšavské smlouvy. Tímto zákonným opatřením byl fakticky v Československu zaveden výjimečný stav, který umožňoval vlastně perzekuovat účastníky demonstrací razantnějšími tedy postupy. Dubček vlastně tento svůj krok potom zpětně vyhodnotil jako jednu z největších politických chyb, které se dopustil. Navzdory vlastně tomuto kroku, ale s Dubčekovou už další politickou aktivitou se nepočítalo. V září roku 1969 je Dubček vlastně podroben velmi tvrdému nátlaku ze strany dalších funkcionářů KSČ. Zároveň je proti němu rozpoutána mediální kampaň vlastně s cílem vlastně docílit to, aby tedy byl odstraněn z politického života. Na Dubčeka je vyvíjen v tuto dobu velmi silný tlak, aby se veřejně vlastně přiznal, že v roce 1968 provozoval vlastně chybnou politiku, že vlastně nese zásadní podíl na vlastně vyhrocení společenské situace, jimž důsledkem byla tedy vpád vojsk Varšavské smlouvy. A na Dubčeka je tedy vyvíjen tlak, aby se distancoval vlastně od reformního vývoje roku 1968. Dubček reaguje, řekněme, polovičatě. Na jedné straně on se nejde s vedením KSČ do nějakého zásadního konfliktu. Na druhé straně ale
se distancovat od jaksi vývoje, od politiky československého jara v roce 1968 vlastně odmítne. V důsledku toho je na konci září roku 1962 vlastně odstraněn z nejvyššího stranického vedení a zbaven funkce, předsedy parlamentu. A vlastně po krátkém intermecu jaksi velvyslance, kdy zastává funkci velvyslance v Turecku, je vlastně na jaře roku 1970 vlastně zbaven definitivně veškerých funkcí a je vyloučen KSČ a vytlačen z politického života. Já bych toto svoje povídání zakončil vlastně pasáží, kterou si český spisovatel Jaroslav Putík zaznamenal 4. října roku 1969 do svého deníku, kdy právě hodnotí, jak se Dubček zachoval na tom zasedání UVKSČ v září 1969, kdy tedy opouštěl vlastně vrcholnou politiku. A myslím si, že tato pasáž můžeme podat i jako takové dobové, ale myslím si výstižné hodnocení. Dubček se tedy zachoval dobře, zdá se. Nestal se z něho symbol odporu, na to zřejmě nemá postavu, ale aspoň slušného chování. Stejně tak zůstává nezodpovězená otázka, proč to tak dlouho táhl a všechno kryl. Iluze? Ale ty politikovi nesluší. Naděje v zázrak? Neschopnost činu? Buď jak buď, odchází se ctí. A to je dneska hodně, neboť jak prorocky viděl básník a hrdost vyprodáme. Na politiky ovšem štěstí nemáme. Díky za pozornosť. Ďakujeme veľmi pekne. Takže to bol tretí príspevok a ešte teda do štvorice teda odovzdávam slovo pánovi doktorovi Jašekovi z Ústavu pamäti národa. Ďakujem veľmi pekne za slovo aj za pozvanie do tejto diskusie. Môžem už zapriať príjemný dobrý večer. Ja sa teda naozaj pokúsim trošku ten svoj príspevok zostručniť, aby sme mali nejaký priestor aj na diskusiu. Poviem zo pár takých téz o živote Alexandra Dubčeka v období tzv. Normalizácie. Ako už môj predrečník teda naznačil, ocitáme sa niekedy v roku 1970, kedy naozaj ten politický pád Dubčeka začína naberať veľmi, veľmi strmú krivku. No a práve jedným z takých symbolov je už to jeho vyslanie na veľvyslanecké miesto do Ankary, teda do Turecka, kde sa prvýkrát stretáva, vtedy ešte nie veľmi vedome, s fenoménom, ktorý ho potom sprevádza prakticky až do pádu komunistického režimu v roku 89, a to je sledovanie štátnou bezpečnosťou. Ono už samotné to vyslanie do tej Ankary, ako som spomenul, akoby tak nejako symbolizovalo ten jeho politický pád, pretože vedenie vtedajšieho komunistického režimu naozaj s cieľom diskreditovať Alexandra Dubčeka našlo jedno z takých možných východísk potom, ako vlastne skončil vo funkcii predsedu federálneho zhromaždenia, jeho uplatnenie sa v diplomatických službách, čo teda nejakým spôsobom sledovalo aj taký cieľ, že ponúkalo pre Dubčeka možnosť emigrovať, čím zase tá propaganda toho režimu by ho mohla vykresliť ako zrádcu, ktorý teda túto napáchal nejakú takú paseku, veľmi ľudovo povedané, tou svojou politikou a ešte vlastne aj utiekol za hranice. No a napokon podľa môjho názoru aj to, že ten normalizačný režim stelesnovaný v tomto prípade Vasilom Biľakom, ktorý bol tajomníkom UVKSČ pre medzinárodné vzťahy, ako keby nemali záujem o to, že proste Dubček by nejako dôstojne reprezentoval komunistické Československo, o čom svedčia tie možnosti, kam ho chceli vyslať, hej, kde teda naozaj si vyberal z krajín, ktoré v tom období na vlastne prelome 60. a 70. rokov mali pomerne exotický nádych. To znamená, či už to bola Ghana, alebo priznáme si celkom na rovinu v tom období aj Turecko. Tak Dubček si z týchto možností teda napokon vybral Turecko, a čo je možno také charakteristické pre toto obdobie, ako som spomenul, dostal sa už do pozornosti štátnej bezpečnosti, ktorá v tomto prípade ešte teda rozviedky, ktorá naozaj vtedy spustila akciu s krytým názvom Bukanýra a Alexandra Dubčeka sledovala. Ako bolo už teda spomenuté, Dubček naozaj v tom Turecku nevydržal veľmi dlho, on tam nebol ani pol roka. Takým do veľkej miery, ale zase možno si aj povedať, že povedzme stále z tých
paradoxne vďaka tomu, že ho tam tá štátna bezpečnosť sledovala, tak máme k dispozícii viaceré správy proste príslušníkov štátnej bezpečnosti, ktorí boli na neho nasadení a vlastne poslali do Prahy informácie o jeho postojoch, ktoré teda ešte aj v tomto období sa akoby nejakým spôsobom vyjadrujú v prospech toho komunistického režimu. Napríklad už aj taká vec veľmi symbolická, on po prílete vlastne do Ankary samozrejme bol celosvetovo známou osobnosťou, tak sa stal terčom pozornosti médií, na letisku očakalo veľmi veľa ľudí, aj zahraničných novinárov, ale teda on naproti teda diplomatickému protokolu vlastne jeho prvá návšteva išla na sovietske veľvyslanectvo, čo teda len poukazovalo na situáciu Československa ako satelit, ako de facto satelitného štátu komunistického sovietskeho zväzu. Ale teda hovorím aj tie ďalšie správy, ktoré sa nám zachovali a osobitne teda tie, keď to bol vlastne limitujúci faktor jeho pôsobenia v zahraničí, že vlastne v marci 1970 sa dozvedelo o pozastavení členstva v komunistickej strane, kde teda on toto naozaj ako veľmi ťažko vnímal a ešte v podstate aj v 70. rokoch o tom hovoril ako o absolútnom treste, ktorý ako nejakým spôsobom sa mu prihodil. No hovorím, toto pozastavenie členstva v komunistickej strane vlastne predznamenalo aj to, že teda skončí ako veľvyslanec Československa v Turecku. Krátko po jeho naozaj dramatickom návrate z Turecka vlastne skončil, mu bol ukončený aj pracovný pomer v službách ministerstva zahraničných vecí Československa a musel si hľadať teda robotu, no a napokon našiel svoje uplatnenie ako vlastne mechanizátor v západoslovenských lesoch v Krasňanoch, čo je akoby taký symbolický oblúk od roku 1949 do roku 1970, kedy sa fakticky vrátil zase na pozíciu robotníka, v ktorej teda pred vstupom do aparátu komunistickej strany, o čom Tomáš hovoril, nejakým spôsobom pôsobil. To jeho ďalšie pôsobenie, tie roky normalizácie boli pre Alexandra Dubčeka veľmi ťažkými. Spomenul som ten fenomén štátnej bezpečnosti, ktorá ho obklopovala. A tu si naozaj možno ten jeho život a to jeho pôsobenie predstaviť tak, že on fungoval fakticky ako väzeň na slobode. To znamená, nebol síce vo väzení ako za mrežami, ale naozaj štátna bezpečnosť skôr až hermeticky obklopila vlastne jeho rodinu a jeho osobu. Bol vlastne dennodenne sledovaný, de facto určený na prednostné vlastne spravodajské a operatívne rozpracovanie štátnou bezpečnosťou. Pred jeho domom stávali príslušníci sledovačky, ktorí ho sledovali na ceste do roboty, na ceste z roboty. Rovnako tak sledovali celú jeho rodinu, odpočúvali mu telefón, kontrolovali korešpondenciu, čo bolo možno psychicky ešte horšie pre Alexandra Dubčeka a jeho rodinu, že vlastne monitorovali všetky jeho kontakty. To znamená, keď sa mu niekto prihovoril na ulici, tak toho človeka následne vlastne príslušníci štátnej bezpečnosti odchytili a realizovali s ním to, čo mu sa hovorí, tzv. Profilaktické opatrenia. Hej. To znamená, snažili sa ho odradiť od stretávania sa s Alexandrom Dubčekom. No a naozaj túto v podstate nedýchateľnú atmosféru dokázal prelomiť len zo pár Dubčekových politických súputníkov a priateľov. Spisov, medzi ktorých patrí napríklad spisovateľ Ladislav Ťažký, politológ Ivan Laluha, ekonom Vezdoň Kočtuch, alebo sochár Augustín Baník, tento okruh sa potom nejakým spôsobom rozširoval. A to bol naozaj pár jednotlivcov doslova, ktorí vlastne s Alexandrom Dubčekom udržiavali nejaké kontakty. Preto aj tá jeho pozícia, keď ho hodnotíme možno z pohľadu takého odporu voči režimu, bola mimoriadne špecifická. Sám Dubček vlastne zvolil takú špecifickú formu disentu, keď to tak povieme, a toho odporu proti režimu vo forme písania protestných listov, v ktorých vlastne reagoval predovšetkým na akoby svoje perzekúcie, svoje sledovanie štátnou bezpečnosťou a svoje vlastne de facto degradovanie do pozície občana druhej kategórie. Prvý z týchto listov, ktorý zbudil nejaký taký významnejší ohlas, bol v roku 1974, pretože, a to je ďalší z takých fenoménov pôsobenia Alexandra Dubčeka v období tzv. Normalizácie, on mal najmä vďaka talianskému novinárovi Lucianovi Antonettimu, ktorý teda začas hlavne v 60. rokoch, ale potom aj 70. pôsobil v Prahe, a ktorý naozaj prichádzal ešte do Prahy v 60. rokoch ako dogmatický stalinista, ale aj pod dojmom toho, čo sa tu dialo v rokoch 68-69, sa stal prívržencom Alexandra Dubčeka a reformného procesu, tak ten mu sprostredkoval
kontakty na Taliansko, no a podarilo sa mu teda okrem iných aj prepašovať tento list na západ, kde teda vyšiel pod názvom Dubček žaluje v roku 1974 a vyvolal istý ohlas, ktorého ale možno do istej miery logickým výsledkom bolo ešte sprísnenie sledovania Alexandra Dubčeka a dalo by sa povedať fakticky jeho úplná izolácia, ktorá potom trvala de facto až do roku 1985 a naozaj za týchto 15 rokov Alexander Dubček napísal niekoľko protestných listov, ktoré sa rátajú možno do 10. Už potom táto jeho činnosť výrazne vzrástla po roku 1985 a za celé toto obdobie týchto 19 rokov sa podarilo doteraz rekonštruovať niečo málo vyše 30 protestných listov Alexandra Dubčeka. Čo je však pre tieto listy také typické, možno je aj ich adresát, pretože Dubček sa nimi ani tak neobracia na verejnosť, ale skôr ich adresuje stranickému vedeniu a oficiálnym štátnym inštitúciám. Prípadne táto komunikácia je smerovaná na predstaviteľov komunistických strán v zahraničí, či už v Nemeckej demokratickej republike, alebo potom v Maďarsku v 80. rokoch, alebo teda, ako som naznačil, jeho veľmi špecifický vzťah k Taliansku. To sa prejavilo najmä v 80. rokoch, o tom si ešte niečo môžeme povedať pár slov. Možno v súvislosti s jeho životom v tomto období taká jedna zásadná otázka, ktorá sa dostáva do popredia, keďže sám bol teda sledovaný normalizačným režimom a spomenul som, že sa zaradil tak, ako taký veľmi špecifický prúd do slovenského disentu, je otázka jeho postoja k charte 77, pretože v nej sa angažovalo viacero jeho politických súputníkov z 60. rokov, ľudí, ktorí s ním participovali na reformách v roku 1968. A teda vlastne napriek tomu sa Alexander Dubček nestal signatárom charty 77. No podľa môjho názoru to malo niekoľko dôvodov a niekoľko dôsledkov. Samozrejme, tým asi hlavným dôvodom bolo, že organizátori charty 77 pôsobiaci v českom pražskom prostredí jednoducho Alexandra Dubčeka neoslovili, čo na jednej strane malo samozrejme aj svoje objektívne príčiny, pretože on bol naozaj veľmi úzkostlivo sledovaný štátnou bezpečnosťou. S ním sa bolo veľmi ťažké kontaktovať a nebola nejaká veľká nádej, že on by mohol pravidelne povedzme cestovať do Prahy a tak ďalej a tak podobne. Čiže toto bol do istej miery objektívny faktor. No tak samozrejme svoju nemalú úlohu tam hral aj taký subjektívny faktor, že keď sa tá charta tvorila, tak asi aj jej organizátori nemuseli mať príliš veľký záujem na to, aby Dubčeka medzi seba zaradili už len z toho prostého titulu, že ako si automaticky by na seba pritiahol najväčšiu pozornosť, pretože na západe bol po roku 1968 veľmi známy. No a potom ten subjektívny dôvod bol už aj u samotného Alexandra Dubčeka, ktorý zvolil voči tomu taký postoj, že ak už nemá byť jedným z iniciátorov charty 77 alebo nejakého takéhoto dokumentu, tak nechcel byť len jedným z jej signatárov. No a potom, keď som hovoril o príčinách, tak samozrejme treba vidieť aj tie dôsledky. A z nich asi najvýznamnejší bol nejaký potenciálny ohlas charty 77 na Slovensku, hoci ja sa priznám, mal som v ruke veľa dokumentov štátnej bezpečnosti, ktorá ohlas na chartu 77 monitorovala. A ten ohlas bol veľmi výrazný, paradoxne aj vďaka tej antikampani, ktorá sa spustila v médiách a na všetkých pracoviskách. Čiže rezonovalo to v tej dobovej spoločnosti, rozhodne to nebola nejaká okrajová záležitosť, ale teda na druhej strane ten počet slovenských signatárov sa takisto dá rátať na jedincov až maximálne desiatky a je teda veľmi silný predpoklad, že keby chartu podpísal Alexander Dubček, tak tých signatárov by bolo určite viacej, takže to je, myslím si, že možno aj v Čechách s veľkou pravdepodobnosťou, takže to je jeden z tých dôsledkov. No každopádne, teda ako som spomenul, pre Alexandra Dubčeka v tých 70. rokoch je typické občasné napísanie protestných listov, ale v zásade je to život v politickom ústraní v Bratislave, v tieni štátnej bezpečnosti. Naozaj nikto nemôže pochybovať o tom, že tie perzekúcie, ktoré si v tomto období zažil, boli veľmi tvrdé. To bola minimálne pre psychiku toho človeka pozícia väzňa na slobode, keď celú vašu rodinu prenasledujú, keď vlastne robia problémy všetkým ľuďom, s ktorými sa stretávate, to muselo byť psychicky mimoriadne ťažké. Aj preto sa vlastne Alexander Dubček nejakým spôsobom neangažoval výraznejšie a nejaký taký prelom v jeho politických aktivitách prichádza až po roku 1985 a vrcholí to a ešte viditeľnejšie možno potom od toho roku 1987.
No ono to má samozrejme príčinu aj v tom, že naozaj v roku 85 sa mení geopolitický scenár alebo geopolitický rámec, kde naozaj dochádza k nástupu Michaila Gorbačova a akoby taká tá etapa studenej vojny, veľmi intenzívnej na prelome 70. a 80. rokov smeruje k zmierneniu a teda tá známa Gorbačovová reformná politika perestrojky a glasnosti prináša veľmi zásadné zmeny do celého európskeho a potom osobitne do toho stredu a východu európskeho priestoru. No pochopiteľne, pardon, tá aktivizácia Alexandra Dubčeka je jasná aj v tom, že nemohol nevidieť veľmi významné paralely medzi politikou reformného komunizmu a teda jeho politikou v 60. rokoch a politikou perestrojky Michaila Gorbačova v 80. rokoch. Dubček sa teda politicky angažuje a má na to zase aj také objektívne príčiny. Ten tlak štátnej bezpečnosti na ňo výrazne zoslabuje, má oveľa väčšiu akcieschopnosť, môže oveľa slobodnejšie cestovať, povedzme v rámci Československa, častejšie chodí do Prahy, aj na Slovensku zúčastňuje sa, teda nevystupuje verejne, ale zúčastňuje sa rôznych kultúrnych podujatí, zintenzívňujú sa jeho vzťahy s Talianskom. To bolo veľmi dôležité pre jeho návrat do politiky, keď to tak povieme, a priamo úmerne tomu stúpa aj počet protestných listov, ktoré teda píše a v ktorých teda upozorňuje. Jednak kritizuje ten normalizačný režim z hľadiska toho, ako sa chová, a jednak teda apeluje na podporu perestrojky, potrebu reforiem, tak ako v 60. rokoch a tak ďalej a tak podobne. No a takým dôležitým míľnikom jeho politickej kariéry v tomto období, a častokrát sa to hovorí, že to je taký návrat do veľkej politiky, možno to slovo návrat je trošku silné, ale rozhodne aj pre ňoho je to politický zlom, sú udalosti roku 1988. Najskôr teda v januári je to vďaka pomoci vlastne talianskej komunistickej strany, čo zase má svoje príčiny, ale každopádne v januári vychádza v denníku talianskej komunistickej strany L'Unità rozsiahle interview s Alexandrom Dubčekom, ktorom teda obhajuje, ako som už spomenul, reformný proces, obhajuje perestrojku a reformy a teda povedzme vyznieva tak už sociálno-demokratickejšie tento jeho text. No a potom, dalo by sa povedať, že následne po tomto jeho vystúpení, alebo teda po tomto jeho rozhovore, dostával od najstaršej univerzity na svete v talianskej Bologni oznam o tom, že mu bude udelený titul, teda alebo čestný doktorát, doktor honoris causa. No a okolo toho sa rozprudila taká aféra, pretože Alexander Dubček dostal aj pozvanie, aby si teda do Bologne prišiel toto významné ocenenie prevziať. Napríklad spolu s ním dostal tento titul aj Nelson Mandela, vtedy celosvetovo známy politický väzeň juhoafrického apartheidu. No a teraz sa rozprudila taká diplomatická aféra ohľadom toho, pretože tá pôvodná Dubček teda súhlasil, ako som spomenul, vtedy bol pod kontrolou štátnej bezpečnosti. To znamená, štátna bezpečnosť tento list zadržala, samozrejme prečítala si ho, informovala sa s jeho obsahom, napriek tomu ho Dubčekovi poslali, takže rovnako si mohli prečítať aj jeho odpoveď o tom, že teda toto pozvanie akceptuje a do Bologni príde. No a samozrejme bol problém, pretože tým, že Dubček bol dlhodobo sledovaný štátnou bezpečnosťou a ten režim ho považoval za popredného predstaviteľa, dobovou technikou sa to, dobovou terminológiou komunistického režimu sa to označovalo ako pravicový oportunizmus. To boli vlastne tí ľudia, ktorí podporovali reformný proces a boli vylúčení z komunistickej strany v rokoch 69 až 70. Tak tým pádom tá prvá Dubčeková žiadosť o povolenie cesty bola zamietnutá. No a je veľmi zaujímavé sledovať, že napokon teda Československé stranické vedenie zmenilo toto svoje rozhodnutie a tam zohrali úlohu dva faktory. Prvý bol ten, že teda naozaj aj Československý veľvyslanec v Taliansku písal správy o tom, že ak Československu Dubčeka do Talianska nepustí, tak proste ten doktorát mu bude napriek tomu udelený a Československu utrpí medzinárodnú blamáž, pretože vlastne myslím, že tí predstavitelia univerzity plánovali nechať tú Dubčekovú stoličku vlastne voľnú, iba obťahnutú čiernym plátnom. A s nápisom, že tu mal sedieť Alexander Dubček, takže tu naozaj hrozá pre komunistický režim veľká blamáž. No a potom druhý faktor bol paradoxne aj sovietský, kde boli to práve predstavitelia Sovietskeho zväzu, čo zase bolo ovplyvnené Gorbačovou perestrojkou, ktorí sa snažili rôznymi najmä
z toho, čo vieme o tom doteraz neformálnymi kanálmi, osobitne v talianskom prostredí, tlačiť na československé stranické vedenie, aby Dubčekovi cestu do Talianska a možnosť prezasíceť do čestný doktorát povolili. Tak sa napokon aj stalo a v druhej polovici novembra roku 1988 Dubček skutočne do Talianska vycestoval a bol udelený čestný doktorát. Bola to veľmi významná návšteva. Jednak teda už to samotné ocenenie od najstaršej univerzity na svete, jednak aj to, že potom išiel do Ríma, kde sa stretol s poslancami talianského parlamentu, kde sa stretol na krátkej audiencii u pápeža Jána Pavla II. Tak to bola veľmi významná udalosť, ktorú si všímali aj médiá na západe a zároveň aj udalosť, ktorá vyvolala pozornosť predstaviteľov komunistickej strany v Československu, teda hovorili o tom, ako sa aktivizuje táto časť politického spektra. No a každopádne Alexander Dubček po návrate z Talianska dodal mu to veľké politické sebavedomie a keď si pozrieme na jeho aktivity v roku 1989, tak kvalitatívne je to neporovnateľné s tým, čo bolo predtým. Vystúpil aj v apríli roku 1989 na vlastne vysielaní maďarskej televízie, ktorej poskytol rozsiahle interviu. No a čo bolo ešte dôležitejšie, tak jednou z ozvien tejto jeho talianskej cesty bolo vlastne to, že začína sa vo veľa väčšej miere ako predtým kontaktovať s inými prúdmi disentu v bývalom Československu, vyslovuje sa na podporu uväznených ľudí, napríklad Václav Havel, s tým sa potom, teda ten bol uväznený v januári, alebo teda v februári 1989, a vlastne Alexander Dubček sa po jeho prepustení z väzenia s ním v Prahe aj osobne stretol. No a takým prelomom v tomto smere bol august 1989, kedy naozaj vlastne v dôsledku zatknutia členov tzv. Bratislavskej peťky, to bol posledný politický proces v komunistickom Československu, to bol vlastne 5 bratislavských disidentov, ktorí si chceli pripomenúť obete augustovej invázie z roku 1968 vlastne zapálením sviečky a položením kvetov na miesta, kde títo ľudia zahynuli v Bratislave, tak vlastne to boli Jan Čarnogórsky, Miroslav Kusy, Anton Selecký, Hanna Ponická, Vladimír Maňák, tak vlastne Alexander Dubček podpísal protestný list viacerých slovenských disidentov, ktorý tak spojil, dalo by sa povedať, rôzne prúdy a bolo to vlastne poprvýkrát, čo vystúpil na podporu iných, teda väznených odporcov komunistického režimu a potom aj v priebehu októbra a novembra, kedy boli vlastne súdne pojednávania s členmi Bratislavskej peťky pred Bratislavským justičným palácom, tak tieto vlastne navštevoval a teda vyjadroval im solidaritu a podporu. A myslím, že to teraz nepamätám presný dátum, buď 7. alebo 14. novembra vlastne pred justičným palácom aj vystúpil s takým krátkým príhovorom, kde teda pozdravil tých zúčastnených ľudí, lebo tam už vtedy chodilo niekoľko stovák ľudí demonstrovať na vlastne podporu väzneným. Z toho aj potom priamo vyplývalo jeho zapojenie sa do revolučných udalostí novembra 1989. Vlastne Alexander Dubček aj vystúpil na revolučných tribúnach, najskôr v Bratislave, neskôr aj v Prahe, kde sa skutočne dočkal ovácií a veľkej podpory skandujúceho davu. Dokonca sa vtedy hovorilo, že Dubček náhrada. Teda naozaj ukázalo sa, že vlastne ľudia nezabudli na ňoho ako na vlastne ikonu roku 1968, aj keď to, čo už môj predrečník pán Doskočil hovoril, že tam v tom roku 69 tým ako kryl niektoré veľmi nepopulárne kroky, tak jeho popularita slábla, tak v 89. sa ukázalo stále, že je populárnym politikom. A zdá, aj to bola možno jedna z príčin, prečo sa teda napokon rozhodol kandidovať na pozíciu prezidenta Československa, aj keď tá jeho pozícia v rámci tých hlavných protirežimných platformiem roku 89, to znamená verejnosti proti násiliu, alebo občianskeho fóra, bola absolútne neukotvená. On sám stál, vlastne to aj hovoril, že on akoby stáva sa súčasťou tohto prúdu, ale nedefinoval sa povedzme ako člen verejnosti proti násiliu, išiel takou, dalo by sa povedať, že svojou cestou, ktorej výsledkom bola práve táto kandidatúra na prezidenta. No ono to naozaj vyzeralo tak, že táto kandidatúra by mohla byť úspešná, osobitne teda samozrejme, keby tá voľba bola postavená na, tak ako to poznáme dneska, hej, že občania rozhodujú o prezidentovi. Pretože samozrejme v očiach širokej verejnosti bol neporovnateľne známejší ako Václav Havel. No a napokon skutočne veľmi náročné politické rokovania, ktoré prebiehali v zákulisí aj za rokovacími tzv. Okrúhlymi stolmi, vlastne spôsobili a podnietili, že aj verejnosť proti násiliu
sa váhou svojej autority, ktorú vtedy spoločnosti mala, priklonila k tomu, aby sa prezidentom Československa stal Václav Havel. Alexander Dubček toto rozhodnutie veľmi ťažko niesol, teda napriek tomu, že vlastne ako také istá forma odškodnenia, keď to tak veľmi v úvodzovkách poviem, bol nominovaný do jeho poslednej politickej pozície, to znamená predsedu federálneho zhromaždenia, ktorým sa stal teda 8. decembra 1989 a vlastne v ktorej pozícii potom pôsobil až do roku 1992. Asi toľko zatiaľ z mojej strany, čas nám trošku pokročil, takže ďakujem vám za pozornosť, ak sú prípadne nejaké otázky, tak to, čo som tak tézovito naznačil, rád rozmením na drobné. Takže ďakujem za pozornosť. Odovzdávam slovo moderátorovi. Tak ďakujeme pekne aj my, a teda ďakujeme všetkým štyrom rečníkom. No a ja teda vyzývam všetkých účastníkov, ak máte akékoľvek otázky, pripomienky, čokoľvek, tak neváhajte, kľudne sa môžete aj priamo opýtať, alebo to teda môžete vpísať do chatu tu v aplikácii MS Teams. Pozerám, že v čete zatiaľ nič nie je. No a ak teda sa nikto neprihlási, tak by som možno teda využil to, že som tu moderátora, že teda už rozprávam a položil by som teda nejakú svoju otázku. Možno v kontexte aj tých udalostí, ktoré sa dnes na Slovensku dejú, mám na mysli teda predkladanú novelu vysokoškolského zákona, tak by som sa chcel opýtať už ktoréhokoľvek z našich rečníkov, že ako bol Dubček, alebo teda aj tie udalosti tej Pražskej jary vnímané práve študentami, že či nejak pociťovali na univerzitách nejaké slobodnejšie prostredie, či to bolo citeľné, alebo naopak, že či sa pre nich vlastne nič nezmenilo a vlastne kontinuálne prechádzali na tých univerzitách, respektíve, že nemali žiadne nejaké slobody, ktoré by im potom následne v dobe normalizácie mohli opäť chýbať. Tak jestli k tomu môžu pár slov, tak v roce 1968 samozrejme ta atmosféra vlastně československého jara se výrazným způsobem promítla i do situace vysokých škol a atmosféře na nich pade, momentálně fungující. Rok 1968 totiž umožnil, zvláště v prostředí vysokoškolských studentů, poměrně rychlou aktivizaci vlastně studentského hnutí. Takové první předpoklady k jeho vlastně postupnému etablování se ale už vytvořily dřív, a to hlavně na pražských vysokých školách, ale nejenom na nich, už zhruba od poloviny 60. let, kdy se na několika školách, jako byla ČVUT, Vysoká škola zemědělská nebo Filozofická fakulta Univerzity Karlovy, vlastně formovaly skupinky, které vydávaly studentské časopisy a také postupně vlastně pronikaly do vlastně struktur vlastně studentských spolků na fakultách a také zároveň do struktur Československého svazu mládeže. A byly to vlastně skupinky studentů, které tedy neusilovaly jenom o nějaké řešení jaksi studentských, řekněme, stavbovských požadavků, ať to byly stipendia, výstavba vysokoškolských kolejí, různé sociální otázky, ale vystupovaly už také s politickými požadavky. Jejímž takovým asi zastřešujícím momentem byl požadavek vlastně federalizace ČSM, kdy vlastně ta argumentace byla taková, že v podstatě ČSM je organizace, nebo tedy Československý svaz mládeže, je v podstatě zhora vlastně vytvořená organizace, která
v podstatě podléhá kuratele stranického aparátu a je vlastně nereprezentuje vlastně skutečné zájmy a potřeby mladých lidí. A odtud se vlastně rodil už vlastně před rokem 1968 ten požadavek vlastně federalizace vlastně ČSM, aby vlastně tato organizace plnila pouze v roli vlastně jakéhosi zastřešujícího institutu pro celé velké množství vlastně studentských a mládežnických organizací. No a na jaře roku 1968 v podstatě ti studenti v té proměněné atmosféře vlastně na nic nečekali a vlastně spontánně v českém prostředí tedy vytvořili takzvaný svaz vysokoškolských studentů Čech a Moravy, který programově odmítal vstoupit vlastně do Národní fronty a který se stal vlastně takovou hodně výrazným mluvčím vlastně nejenom tedy těch jaksi stavovských, ale i politických požadavků vlastně vysokoškolského studentstva, které v některých ohledech vlastně byly poměrně dost radikální. Zároveň v roce 68 se také na vysoké školy aspoň dočasně vrátili někteří pedagogové, kteří byli po únoru 1948 diskriminováni. Aspoň tady můžu zmínit třeba Václava Černého nebo literárního historika a nebo filozofa Jana Patočku, aspoň v tom českém prostředí. Na Slovensku se vytvořil také zväz vysokoškolských studentů Slovenska, ale ten ve svých jaksi postojích nebyl řekněme, tak radikální jako ten jeho český protějšek. Ty vysoké školy se potom aktivizovaly především v tom období po srpnu roku 1968, kdy vlastně vysokoškolští, ale i také středoškolští studenti byli do jisté míry jedním z takových těch motorů toho občanského hnutí, které se jaksi vymezovalo proti vlastně okupaci Československa, pěti vojsky Varšavské smlouvy a proti nastupující normalizaci. A naléhalo také vlastně v tomto hnutí se také právě rodil požadavek a byl přijat vlastně nový vysokoškolský zákon, který by vlastně posílil autonomii vlastně univerzit a další vysoký škol. No a asi takovou hvězdou hodinu to studentské hnutí potom prožilo v listopadu roku 1968, vlastně kdy na vysokých školách vlastně proběhla vlastně po celé republice proběhla vlastně několikadenní okupační stávka, jejímž vlastně cílem byl vlastně protest proti nastupující normalizaci. A co bylo vlastně důležité, že ti studenti tehdy vystoupili nejenom vlastně se svými stavovskými vlastně požadavky, ale se s požadavky celospolečenskými, kam třeba můžeme zahrnout ten požadavek jako zrušení cenzury a tak dále. A tím, že vystoupili studenti s těmi celospolečenskými požadavky, tak vlastně na svou stranu tehdy získali i další jaksi vrstvy československé vlastně veřejnosti. Vlastně tu studentskou stávku vlastně podpořili tehdy odboráři, vlastně delegace z průmyslových podniků. Takže z té studentské stávky se stala do jisté míry vlastně celospolečenská záležitost. No a po druhé to studentské hnutí potom se jaksi výrazně v tom veřejném prostoru projevilo vlastně na začátku roku 69, když vlastně upálil Jan Palach a potom souvislosti s jeho pohřbem. No ale vlastně bezprostředně vlastně po nástupu vlastně toho Husákova vedení na jaře roku 1969 je ten svaz vysokoškolských studentů Čech a Moravy vlastně úředně vlastně rozpuštěn a jeho představitelé jsou vlastně potom podrobeni nejrůznějším formám perzekuce a mnozí z nich jsou potom vlastně vyloučeni z vysokých škol a není možno dostudovat. Děkujeme pěkně. Tak nech se páči, opět vyzývám
Poslucháčov, ak majú nejakú otázku, ľudne sa môžu pýtať. Ja by som sa teda opýtal, ak môžem. Takéto asi dve otázky by som povedal. Tak prvá by bola, že prečo vlastne Alexander Dubček nakoniec teda nekandidoval na prezidenta? A potom je taká, no to nie je veľmi historická otázka, skôr taká, no vlastne prečo, teda takto. Či sa dá predpokladať nejaký ďalší politický vývoj Alexandra Dubčeka v prípade, že by nezomrel? Teda aký by, povedzme, že aká by bola jeho politická situácia už v novo vzniknutej Slovenskej republike? Tak tá otázka, že nekandidoval, no tak ono sa to rozhodlo na tých politických rokovaniach, pretože vtedy vlastne rozhodovali poslanci parlamentu. A výsledkom tých politických rokovaní jednoducho bolo, že poslanci federálneho zhromaždenia podporia a dajú hlasy Václavovi Havlovi a výsledkom tej politickej dohody bolo, že Havel bude kandidovať za prezidenta a Dubček za predsedu federálneho zhromaždenia. Čiže tam to proste bola taká politická dohoda. Hej. Prvá vec a tá druhá, no áno, to sú také teoretické dohady, že čo by bolo, hlavne v tom roku 1992, kedy naozaj si treba uvedomiť, že aj tá vnútropolitická situácia bola veľmi dynamická. Ja čo viem, ale teda zase naozaj ako historik, toto obdobie som naozaj nikdy nebádal, ale myslím, že sa vtedy reálne uvažovalo, že Alexander Dubček by sa mohol stať prvým slovenským prezidentom, hej, ako sa stal nakoniec Michal Kováč. A prekazila to tá jeho tragická nehoda a osobne mi to tak nejako aj celkom sedí, že toto by mohla byť taká pozícia, kde on by tak nejako mohol doplávať alebo zakotviť, alebo ako to tak povedať. Pretože si osobne nemyslím, že už aj po tých svojich skúsenostiach, ktoré má z pozície predsedu federálneho zhromaždenia, že by nejako výrazne inklinoval k nejakej strani, k tomu stranicko-politickému zápasu, ktorý naozaj začiatkom tých 90. rokov bol dosť ostrý. Toľko z mojej strany. Mne k tomu ešte napadla možná jedna poznámka, že ty úvahy o tom, že by Dubček mohol byť prvým slovenským prezidentem, sa už v tom roce 92 vlastne objavili. Na druhou stranu nabízí sa otázka, jak by vlastně Dubček na ně reagoval, protože on se v roce 92 vlastně vyjadřoval vlastně negativně, pokud jde o otázku rozdělení vlastně Československa. A je samozřejmě otázka, kdy vlastně, protože on vlastně měl tu tragickou nehodu 1. září, vlastně před 4 měsíce před zánikem společného státu, jak by se vlastně ty v těch dalších měsících vlastně ten jeho postoj k téhleté otázce vlastně vyvíjel. A možná, že pokud by jaksi a Dubček v těch posledních jaksi týdnech, měsících jaksi angažoval ve prospěch jaksi udržení jaksi Československa, tak by se mohl stát pro část vlastně toho z politického jaksi tábora toho mečiaristického třeba nepřijatelný. Ale to už je jenom taková moje spekulace, na níž už jak si tu odpověď nikdy nedostaneme. Tam je například zaujímavý taký moment, že aj keď teda sám Dubček, tak ako hovoríte, bol za zachovanie Československa, tak taký ten okruh jeho spolupracovníkov, ktorí s ním boli už pred tým rokom 1989, podporoval skôr tú slovenskú samostatnosť. Čo je tiež taký zaujímavý paradox a boli to ľudia, ktorým boli dlhé roky politicky veľmi blízky a zvlášť v tých veľmi ťažkých časoch prenasledovania v období normalizácie, čo je taký naozaj ako zaujímavý fenomén. Ďakujeme pekne. Tak opäť by som teda sa opýtal asi ja. Nazvali sme teda celé toto podujatie, že Dubček komunista s ľudskou tvárou, tak možno taká obšírnejšia otázka, že v čom by sme teda možno tú jeho ľudskú tvár v kontexte tej doby mohli nájsť, alebo ako by sa mohla tá jeho ľudská tvár prejavovať? No to sa bavíme asi o tom období tých 60. rokov predovšetkým. A podľa môjho názoru, teda ja si myslím, že
práve takou autentickou spontánnosťou a takou ľudskosťou. A ja si myslím, že v tých 60. rokoch to bolo niečo také nové, čo priniesol proste do tej politiky. Aj taká dobrá práca s médiami, mnohé tie jeho ikonické fotky, to, že on bol naozaj taký dynamický a ľudský človek, ktorý chodil medzi ľudí, vedel sa im prihovárať, to bolo nové, pretože to špeciálne pre komunistických politikov, osobitne po tých brutálnych 50. rokoch, to nebolo teraz samozrejme, že niekto ide na kúpalisko a tam sa proste kúpe a skáče do vody. Hej, akože. Je to také ľudové a môže sa to takto zdať, ale to nebolo teraz nejako akože na dennom poriadku. Hej. Však si naozaj treba uvedomiť, čo boli tie 50. roky a že mnohí tí komunisti, ktorí ešte aj Dubček nahrádzal, boli jednoducho symbolmi alebo synonymami proste brutálnej vlády, brutálnych persekúcií. Hej. Čiže po takomto niečom, keď vám príde človek, ktorý je milý, úprimný a srdečný, a to ja osobne si napríklad myslím, aj ľudia, ktorých som ja osobne stretol a povedzme, neboli z Dubčekovho politického tábora, naopak boli voči nemu kritickí, tak mi povedali, že on taký naozaj bol. Hej. Milý, srdečný, naozaj taký ľudský človek, tak toto bolo niečo nové a v tomto zmysle som bol pravou takou ľudskou tvárou. Hej. To je to, čo myslím aj pán Doskočil to povedal, že alebo to tak rezonuje, že to dávalo tomu socializmu s ľudskou tvárou takú uveriteľnosť. Hej. Že ho reprezentoval práve Dubček, ktorý tieto veci v tebe sebe akoby stelesňoval do veľkej miery. To bol tiež veľmi dôležitý faktor, ktorý proste pomáhal. No, já se teda přiznám, že já osobně se tomu tématu, jako tomu termínu lidská tvář radši vyhýbám, protože mně to přijde, že je to takové hrozné kliše, které se používá. Nesporně určitě Dubček jaksi svými osobními, jaksi povahovými a charakterovými jaksi vlastnostmi se do jisté míry odlišoval od toho funkcionářského milie. Ale já si myslím, že kromě vlastně toho, řekněme, lidského rozměru, tady musíme jaksi vzít v úvahu i ten rozměr vlastně politický. Že Dubček sice na straně jedné, v tom 68. roce opravdu neměl promyšlenou nějakou detailní koncepci vlastně toho reformního projektu. Ta jeho podpora vlastně byla do jisté míry instinktivní, založená na nějaké reflexy prostě té politicko-společenské reality. Ale co mně přijde jaksi důležité, je jaksi ta Dubčekova jakoby vůle opravdu jakoby rozejít se s dědictvím stalinismu a uplatňovat vlastně jiný politický styl, který bude jaksi založený nikoliv na jaksi nějakém direktivním vlastně autoritářství, ale především vlastně na diskusi a vlastně jaksi přesvědčování vlastně lidí o komunistické politice. To znamená, jaksi ta jeho schopnost vytvořit vlastně nebo umožnit prostor pro určitou vlastně jaksi diskuzi, názorovou oponenturu, byť ne pro politickou opozici, si myslím, že tam hraje velikou roli. Ďakujem pekne. Dobre, ak opäť teda nikto, tak ja ešte teda by som sa opýtal, že ako možno vnímalo zahraničie ten rok 68, tú pražskú jar, a respektíve, že či aj samotný Alexander Dubček túto podporu, ak teda nejaká bola zo zahraničia, že či ju vnímal, či ju nejako reflektoval a čo to pre neho znamenalo. No, to je dobrá otázka, sa neskôr možno na som povedal samostatnú diskusiu. Naozaj tu asi platí, ako to napísal ten americký politolog, že rok 68 bol rok, ktorý otriasol svetom, kde teda naozaj tých historických udalostí, ktoré sa vtedy diali, nielen na tej politickej úrovni, ale naozaj sa do popredia dostáva taká zmenená kultúrna paradigma ľudstva, však to sa týkalo západu, to sa týkalo aj východu, tak do tohto ten vtedajší československý rok 1968 zapadá. A čo sa týka ohlasov zahraničí, samozrejme tie boli veľké, pretože proste ten svet to sledoval naozaj už aj len tým, že západ bol, tak nejako sa kolísal pod dojmom študentských nepokojov, ja neviem, nejakých protirasistických vystúpení, alebo čo sa proste dialo v Spojených štátoch amerických.
tak aj s istou takou nádejou, že čo sa to teda deje v Československu, hej, a tá otázka, že aký režim sa to tu ponúka, hej, kde proste ten socializmus môže zrazu byť aj možno ako nejaký iný, než poznáme ten dogmaticko-sovietský, tak toto bolo samozrejme sledované veľmi intenzívne. No či to vnímal Alexander Dubček, no vnímal to, ale zase tiež možno sa treba na to pozrieť, že z akých pozícií. Ja si myslím, že tam bolo znova veľmi relevantné skôr to vnímanie aj toho západu naozaj cez prízmu, povedzme spolupráce s tými komunistickými stranami, ja som spomenul to Taliansko, hej. V roku 68, myslím, kolegyňa o tom písala taký veľmi pekný a rozsiahly článok z tej talianskej PCI, talianskej komunistickej strany. Veľká pozornosť venovaná tomu reformnému socializmu, kde tam naozaj Dubčeka si veľmi vážili a odtiaľ sa to potom presunulo aj za ten rok 1968. Vlastne pokračovalo to až do 80. rokov a výsledkom toho bol vlastne udelenie toho, ktorá tu bola. Podstatné veci ako podpora zahraničia, však komunistické strany na západe sa rozdelili, úplne boli proti moskovské zrazu. Niektoré úplne prerušili z Moskvou. To bol strašný rozprad a takú podporu dávali tieto stranické centrály, že to je francúzska komunistická. Ja by som, ja by som už nepovedal, že prerušili. Oni neprerušili, ale zastávali vo svete. Nie, takto, oni nikdy neprerušili vzťahy s Moskvou. Ako povedzme, aj tá talianska komunistická strana, jej politika bola taká, že ona to síce podporovala, ale proste tá Moskva bola aj v rámci týchto vzťahov dominantná. Veď aj tá podpora proste tej PCI voči Dubčekovi bola veľmi výrazne limitovaná. To ako zase nikdy to nebolo takto. Aspoň z toho, čo ja viem, ako môžem sa mýliť. No, ale z toho, čo ja viem, tak tá podpora nikdy nebola taká. To trvalo, že boli úplne oddelení. Práve že naopak, ešte aj v tých 70. rokoch aj tá podpora bola skôr opatrná. Až potom utvorená bola samozrejme potom až za Gorbačova, kedy tomu pomohli, ale v tých 70. rokoch, aspoň čo ja viem, to takto nebolo. Dokonca hovorím, aj na oficiálnej línii to bolo trošku problematické. Z pohľadu aj tých západoeurópskych komunistických strán. No. Já bych tady ještě stále souvislosti zmínil třeba postoj francouzské komunistické strany, který byl jaksi k tomu reformnímu vývoji v Československu velice obezřetný. A ostatně v podstatě, když Československo v létě roku 68 navštívil tehdejší vlastně šéf francouzské komunistické strany Waldeck Rochet, který navštívil Moskvu i Prahu vlastně následně, a potom vlastně o jednání s Dubčekem vlastně referoval Moskvě, no tak jak si ten jeho postoj vlastně k tomu reformnímu vývoji a vlastně k Dubčekově osobě byl poměrně dost zdrženlivý. A jasně KSČ tehdy čekala, že vlastně francouzští komunisté vlastně ten její postoj vlastně podpoří, ale jak si tam postoj francouzských komunistů byl jaksi velice, velice zdrženlivý. A přestože francouzská komunistická strana potom jaksi intervenci jaksi odsoudila, tak jaksi vztahy s Moskvou nijak zvlášť nepředužila. Jsem připojený, ale nevím otázky do nohy. Nemůžeme. Můžete kludně hovoriť. Je vás počuť, máte zapnutý mikrofon. Nie. Je vás počuť, máte zapnutý mikrofón, takže kľudne môžete niečo povedať. No. Tak ak teda nie, tak ešte ja by som možno tak na záver, keďže ten čas je naozaj už dosť pokročilý. V tom kontexte Alexandra Dubčeka sa ešte dosť často spomína, že bol možno do istej miery nejaký naivný alebo niečo podobné. Tak možno opäť taká otázka, že ak bol naivný, tak v čom? Alebo na druhú stranu, že ak nebol, tak prečo je o ňom takéto nejaké povedomie? Tak ja
Ja by som ho neoznačoval asi úplne, že naivný. Podľa mňa to zase asi mám taký pocit, že toto sa nejako tak začalo udomácňovať v 90. rokoch, hej. Podľa možno nejakého vnútropolitického zápasu, ale ja sa, si osobne myslím, že naozaj človek, ktorý proste žil a fungoval, však nie je to úplne téza z mojej hlavy, ale úplne s tým súhlasím, v stranickom aparáte takej politickej strany, ako bola komunistická strana od roku 49 do roku 68, dokázal v nej získať tie najvyššie stranické pozície, naivný určite nebol. To sa skôr až vylúčuje, by som povedal, hej. A akože ono, hovorím, tam si zase treba uvedomiť, že mnohí mu to vyčítajú aj za ten rok 1968, akoby, alebo takto. Ja som počul tú tézu, že to bolo teda proste naivné mysleť si, že toto môže byť ako nejakým spôsobom úspešné, ale možno zase sa treba na to pozrieť aj z inej stránky. Tak robil nejakú politiku reforiem, ktorými chcel niečo dosiahnuť a potom by sme sa museli od základu, že však toto je teda naivné, chce to zlepšiť, alebo veriť to, alebo mať akože túto ilúziu, tak on tej politike veril a priniesla aj nejaké úspechy konkrétne, čiže že to zašlo pridaleko a tak ďalej, to není, alebo sa nepodarilo, toto nemusí byť hneď dôkaz nejakej politickej naivity, alebo niečo takého, veď aj povedzme, už tá pozícia, v ktorej sa ocitol v tom lete 1968, bola hrozne ťažká. Hej. Proste došla medzi Scylou a Charybdou, hej, kde na jednej strane tlak tej verejnosti, ktorá chce tie reformy, podporuje ho a sme s vami, buďte s nami. Na druhej strane rovnako brutálny tlak zo strany toho Sovietskeho zväzu, ako veľmoci, zastavte to, stopnite to a teraz sa v tom orientujte. Však to, ako tam tie východiska boli akože veľmi, veľmi limitované. Čiže ja by som v jeho prípade akože o nejakej naivite nehovoril a hovorím, spravil ako politik aj nejaké chyby, to spravia všetci, spravila nejaké dobré rozhodnutia, čiže znova možno niekedy, nechcem povedať, že my Slováci, alebo že je to také typické, ale ako častokrát sa uchylujeme k takému čierno-bielému videniu, hej, že tento je dobrý aj všetko dobré, čo robí, a tento je zlý aj všetko zlé, čo robí. Hej. A ja neviem, že bol komunista, tak akože celé zlé, no tak proste bol to stranický funkcionár, ktorý pôsobil v dobe, akej pôsobil. Konal ako konal, sú za tým konkrétne veci a o tom sa už potom môžeme baviť, ale nie z nejakých apriórnych pozícií, ale naozaj snažiť sa to analyzovať. A tá jeho úloha v roku 1968, podľa mňa to, že získal takú popularitu, akú získal, tak za to si myslím, že mu patrí rešpekt. No a mne sa veľmi páčilo, napísal to o ňom jeden z jeho politických spolupracovníkov, Jan Uher, hej, že proste, že Alexander Dubček nebol politický génius, hej, ale za takého sa on ani nikdy nepovažoval a proste priniesol do tej politiky v tom období proste niektoré veci, ktoré boli výrazne pozitívne a za to mu patrí rešpekt. Ja bych s tomu možná snad dodal jednu poznámku, že já bych také Dubčeka nepovažoval za naivního politika, protože si opravdu myslím, že kdyby to byl politik naivní, tak by se nedokázal v těch stranických strukturách udržet tak dlouhou dobu. Jestli můžeme v tomto směru, jak si Dubčekovi trošku něco, kdybychom chtěli najít nějaké prvky, řekněme jeho určité, jaksi naivity, ale já nechci použít ten termín naivita, spíš bych to rád charakterizoval nějak trošku jinak, možná chybného odhadu, tak si myslím, že se to dá jaksi najít ve dvou rovinách. Jednak v Dubčekově prostě personální politice, protože Dubček často jaksi v tom roce 68 jaksi vybíral lidi do funkcí lidi, s nimiž jaksi v minulosti buď udělal nějakou dobrou zkušenost, anebo v nějaké osobné rovině s nimi měl jaksi dobré mezilidské vztahy. Což bohužel jako tenhle ten jaksi důraz na takovou tu jaksi čistě osobní interpersonální vazbu vedl ho někdy k tomu, že jaksi nezohledňoval některé další jaksi atributy, řekněme, politicko-lidského profilu těch konkrétních osobností. Protože když si vezmeme, že Dubček jaksi se zasadil o to, aby jeho nástupcem v nejvyšší stranické funkci na Slovensku se stal jaksi Vasil Bilak, který potom v roce 68 v podstatě
Dubčekovi jenom komplikoval život, tak pochopitelně v tom kontextu si musíme říct, že to určitě jaksi dobré rozhodnutí nebylo. A takových případů bychom našli i víc. Jo. Jako dosazení Viliama Šalgoviče do pozice vlastně náměstka ministra vnitra zodpovědného za úsek státní bezpečnosti také vlastně nebylo úplně nejšťastnější rozhodnutí. A druhá věc je, že Dubček podle mého soudu třeba v tom roce 68, navzdory tomu, jak velkou vlastně zkušenost měl vlastně se Sovětským svazem, protože v něm dlouhou dobu žil, znal velmi dobře ruskou mentalitu, uměl plně rusky a tak dále, tak si myslím, že nedovedl zcela vlastně jasně číst vlastně to sovětské vlastně chování. Ale to si myslím, že nebyl jenom jeho problém, že to byl do značné míry problém velké části jaksi toho reformního tábora, protože přeci jenom Sovětský svaz pořád v očích těch reformních komunistů, vychovaný v těch určitých jaksi myšlenkových stereotypech, byl pořád tou první zemí socialismu, kterou je potřeba prostě ctít a tak dále. Takže já mám pocit, že tam často to vedlo k takovému jaksi uvažování, že ten problém toho neporozumění s tím Sovětským svazem jaksi spočívá v tom, že my jim to špatně vysvětlujeme, to, co jako u nás chceme dělat. Jo. A když jim to budeme lépe vysvětlovat a podrobně jim to všechno vyložíme, že vlastně neděláme nic špatného, tak vlastně oni to pochopí. A to si myslím, že jaksi není problém jakoby naivity, ale prostě určitého nějakého jaksi politického, psychologického nastavení, které ten Dubček, ale i další vlastně ti reformní komunisté této doby jaksi měli, jo, protože navzdory třeba těm posledním týdnům před okupací, kdy bylo jasné, že ta roztržka je opravdu jaksi zásadní a hluboká, tak tady nebyla ta vůle jak od nikoho vlastně jaksi to otevřeně pojmenovat, že prostě se s nimi nemůžeme shodnout, že nám od nich hrozí vojenský zásah a natož něco takového sdělit veřejnosti. Jo. To prostě byl určitý mantinel, za který oni jaksi, včetně Dubčeka, nebyli ochotní. Ja s týmto úplne súhlasím a to je tiež častokrát sa to tak zamieňa, že povieme si, že naivný, ale mnohokrát práve taká tá oddanosť proste tomu socializmu a presne tak, ako to pán Doskočil povedal, hej, že znova to si treba uvedomiť v tom prostredie, v akom títo ľudia vyrastali, proste od malička v tom žili, v sovietskom, napríklad v konkrétnom Dubčekovom prípade v Sovietskom zväze, odboj v roku druhej svetovej vojny, tá povojnová situácia, kde vnímali to proste úplne, úplne inak. Možno dneska povedať, že nie je správne, ale neviem, ja by som to hovoril, neuznačoval za naivitu. Ďakujem pekne. A možno ešte teda úplne, že už na záver, že ako možno to české prostredie, alebo konkrétne možno aj Praha, vnímala, že bol Dubček Slovák, vnímali to nejako, bol to nejaký problém, absolútne to nevnímali, nebol to problém. Bola tam nejaká takáto, niečo takéto. Já si osobně myslím, že Dubčeková, řekněme, jaksi slovenská národnost v tom českém prostředí aspoň v roce 68 nějakým zásadním problémem nebyla. Co je spíš symptomatické, je, že tím, jak se vlastně to české prostředí nikdy o tu slovenskou realitu, teď mluvím v tom nejobecnějším slova smyslu, se o tu slovenskou realitu nikdy příliš jaksi do hloubky nezajímal, tak když vlastně Dubček se stal prvním tajemníkem UVKSČ, tak třeba to pražské intelektuální prostředí na to reagovalo do jisté míry s překvapením, protože prostě Dubček v tom pražském prostředí byl v podstatě jaksi neznámou postavou, o níž v podstatě nikdo nic moc jaksi bližšího nevěděl a netušil tím pádem, co od něj vlastně čekat. Ale jaksi to, že byl Dubček Slovák, jaksi v tom českém prostředí jaksi nehandicapovalo. Handicapovalo ho spíš to, že v podstatě byl tou v podstatě neznámou postavou téměř.
Dobre, tak ďakujem veľmi pekne a teda ešte dávam posledný krát priestor našim poslucháčom, ak majú nejakú otázku, tak majú je teda jedinečnú príležitosť využiť. Dobre. Ak teda nie sú ďalšie otázky, tak by som vám teda chcel v mene študentského spolku Preslava veľmi pekne poďakovať za vašu účasť, za vaše príspevky a takisto aj za účasť v diskusii. No a teda dúfam, že ešte niekedy na budúce budem mať tú česť s vami spolupracovať. Ďakujem za pozvanie. Ja také ďakujem za pozvanie a zdravím do Bratislavy. Hezký večer. Ďakujem. Všetko dobré. Pozdravujem z nejakého do Prahy. Takže všetko dobré a ďakujem, že ste sa zúčastnili aj za našu katedru. Tak ešte raz ďakujeme. Pekný večer. Dovidenia. Dovidenia. Naschledanou.